Lopta. Dobro. Tu. Iza imaš Vanja! Veri, traži ruku! Vadi! Polako! Peđa! Peđa ne gurni! Igraj! Baške! Peđa! Brže!
Ajde dalje, ajde dalje. Zekara, nešto da skoriš, Zekara. Igraj. Essa pet. Bravo, studio, bravo, majstor. Ne bio. Priđi, Vanja! Neka, oda Vlada! Nazad, daj gol! Popuni sredinu, Strajo! Sam, Vlado! Nastavi Tomašu! Tomaš! Mikane! Bolje mijaju ose, da on ide čur, ide bolje rešenje. Mija! Ajde dignemo glavu, da gledamo malo. Miško! Aki! Kod pet. Janke! Kod pet! Malo šire, Aki. Evo ide bravo. Miran! Toni! Pa ovdje Janko mi se pravi. Pa nema veze, namesti se po duhu. Čeka! Sreća! Miro. Neka, Janke! Ukrev, Lajko! Ako! Otvori se, Đuro! Zađi! Din. Ajde više, imate 2 na 1. Ajde 2 na 1. Ajde, Janke! Popuni, Aki, vidi 10, Aleksej! 10! Vlado, da ga uzme Aleksej! Polako, ostavi Šonetu! Ne žuri, širina! Ajde, evo, brzi za loptu. Aki, ne! Evo ti ga, ne. Bravo. Ti, Vlajko, ostani iza, Vlado. Aleksej će tu da... Tako. Bravo, Strajo, ti, Strajo. Kreni naprijed, Patke. Dođi, pa si idu naprijed. Aki, šepamo se da popunamo. Ej!
dobro, despot je, prepoznali smo konačno, to je dobro. Ikane, ispred njega, ne smije da se desi da je lopta uzme on, ne smije. Jako do kraja, bliže. Pazi prva, Šone, ispred njega. Do kraja. Jako. Reakcija, brže lopta. Pomeri, ajme, Mija! Pomeri malo! Ispred njega, Šone! Brže, prva lopti! Popuni sredinu, Aleksej, sredinu! Ljubo! Dobro, idemo dalje, ajde dalje! Ljubo! Ajde da prihvatimo odbijenu, Vlado! Okreni se ka lopti! Bravo! Naša! Ostavi, Aleksej! Kraju! Janke! Vlado! Ovdje, Vlajković! Još malo ovdje. U noge dole. Tako je! Ne ispadaj tu, ne izlazi! Bravo za loptu! Leđa mala! Ure, Mine! Ne moraš više, Aleksa! Druga! Bravo, Aleksej! Tu, Aki! Gledaj loptu! Ajmo, Aleksej, povratak, Aleksej! Iza leđa, Aleksej! Pazi pre! Zemlji, dođi, Bogdane! Tvoja, Vanja, skupi, Vlajko, skupi, naša, bliže, samo! Ome, Ćure! U noge! Ostavi je, Šone! Ljubo! U noge, bravo, ode Mine! Druga! Okej, se postavi, bravo, ajde! Brzo lopta ide! Ide brži pas! Mirno! Pazi! Gledaj ga! Bravo! Mirno, zadržimo! Jače, bravo! Miro, Janke tu, Janke! Leđa mala! Bravo! Kreni, bački ti! Vrati do kraja, Bjela! Sam! Mirno! Bravo! Ostavi, Šone tu! Vlado! Ovdje ga ne pustiš, ovdje moraš da
Bravo! Puštaj, odmah! Namesti se! Pomeraj! Ostavi ga Alekseju, Vlado, tu. Aki, uzmi ga ovdje. Ti, Aki. Uzu si. Alekseju. Tu. Uzu si, ajde, Našo! Evo je, gotovo! Dobro, gotovo! Strajo! Bravo! Gledaj drugu, Mikane! 3-1! Mikane! Ostani tu, Janke! Stop. Mirno! Dobro, bravo, Nine! Druga! Mirno! Bravo! Čuvaj! Bravo, mirno! Šut! Ajmo dalje! Rasiri! Bravo! Brže, tempote! Ide lopta! I ne, Vlado, Alekse ga uzima, ti, Aki, dođi nazad, Vajko, nazad, dođi skroz, Vlado, nazad, još. Zadu, bravo. Aki, iskoči na ovdje. Manja. Gledaj lopta, bliže. Ivo! Mikane, pa vidi, dete, sačuvaj loptu, vadi loptu, preko bačketa, druga strana. Čeka. Kreni se ka lopti, gledaj. Bravo. Naša! Ti, Vanja, bravo. Guraj, igraj, povratna! Bravo, mali! Sudija, prva greška. Ovo je bio kontrafaul. Bravo, Janki. Vlado, skupi. Janki, što skupi unutra, šta ćeš ovdje? Još. Ide pas! Đuro, traži mu da izađemo kod Adu. Đure! Sam! Evo ga! Gur! Ostavi, živi! Voz! Jake! Sad opet iza leđa! Bravo, još! Lopta! Dobro! Ne to, Aki, nemoj to!
Čitaj, čitaj! Napred, kreni sa njom, nađi rešenje. Mija! Pazi iza, Bogi! Pusti ga tu! Đuro, Đuro! Bliže, bliže! Bravo! Vanja, ti, Vanja! Do kraja, bliže! Bravo, momci! Preskače! Ajmo da osjetimo, ajmo Aki! Frajo, mirno! Bravo mali! Pusti je dole! Frajo! Frajo! Stavi tamo, nemoj tu. Evo je naša, naša! Evo je! Ajmo Aki! Ispred! Tu mora loptić. Ajmo bliže tu, bliže, bliže, Strajo! Ajde da je uzemo tu, gotovo, naša, naša, naša! Bravo! Loptu gledaj, ne zaleči se. Bravo, naša. Lopta. Bravo, naša lopta. Bogdane, sačuva si, Bogdane, ide sljedeći pas, ne treba ti više driblinga. Nekar ne mogu batati ako si došao na mene. Prva! Igra. Vai! Frajo! Dobro, mirno! Lopta! Bliže! Dobro, Đure, to je dobro, ajde više toga, Đure! Ajmo dobar skok! Mirno! Dobro! Bravo! Sad izađi! Odlično! Bravo, ajmo Janke! Do kraja! Bravo majstore, još uzusti je! Ajde! Evo je! Ajmo na to! Zađiš Ivo! Bravo majstore, mirno! Jela, pomeri tu, Đure, dođi Đuro, Đure, ti sempre, Jela, tu si na Đure to mesto. Bogdane. Ugaju. Čone. Ajmo da napadnemo prostor do kraja! Dobro. Bravo, Šone! Odlično, bravo! Aki! Dole! Spusti je dole! Đure, ti si centrala, od tebe se ide!
Ajmo Mija, brži Mija, vađi! Aleksej! Do kraja! Bravo, bravo! Čitaj! Pusti tu, Aki, desi! Vlado iza, ide Vlajko nazad, Vlado! Može. Valja ruku, valja! Ajde, ajde! Zađi, zađi! Ajmo dalje, ej! Dole lopta. Dobro, dobro. Aleksej, ne Vlado, ne. Sam! Iza Vlado. Bravo, nastavi. Sam! Leđa! Id! Leva! Još! Bliže, bliže! Još! Još, tu druga lopta! Dobro, prati Mija! Lopta, Ljubo, ne zaleći! Aleksa, pričajte, gledajte vas to igrat! Mora vi odnos, ne sada da komunikaciju stoji. Da li je realno da neće da svira? Ajde dalje! Despote! Jedan je, vas je dvoje! Pričaj! Jedan na njega, jedan iza konekcija! Dođi mu, Bačke! Ajde, Mikane! Brže oprati! Dođi, Ceka, brže tu! Dođi tu! Evo ga troga! Ajde, još malo! I unap! Mira! Dođi Bijela, moraš da se pojaviš na igru! Aziza, strajo, pričajte, Molim, Vlado! samo brže, nemoj da radi! Aki! I prva! Tako, samo ja. Pusti, Vanja! Bravo! Zađi! Dobro, to je dobro! Ide dalje, ostani tu! Čure! Ostani tu, odmah. Idemo druga lopta. Aleksa, ajde pričam, Aleksa, ko ide na skok? Javi se, Cek, tako je. Bravo, Vanja, još! Bravo, Anko! Pazi, Ljubo! Bravo, Anko! Prati, Mija! Bravo, Čure! Bravo, ide pas! Jače, Bogdane! Ne uvođenje, Ljubo, odigra, Ljubo! Sad ima prednost! Pušajte brzo loptu! Ej! Čure, mora da stane, nema veze, nek je Firo! Mora da stane, ide pas! Paune! Čure, Bačke, dijagonalno! Nemoj da mi stojite jedan pored drugog! Ajde, Ceka! Široko! Gledaj loptu, lopta! Ajde dalje, Mikane! Ako može, Mikane! Samo Nemanja!
Ajde. Idi na loptu, napoj loptu, Vikane! Ali! Leđa! Naša. Priđa. Evo Čure! Leđa mala! Evo naša. Izašla. Jeste. Manjo, prostor kao. Stiško. Bravo, Neco. Ajmo da zatvorimo, ne zaleći se, Bosne. Pa javi se. Čekaj, idi! Kako znam. Ti da pričaš. Može igra. Presmete lopta, prođe. Dobro, odlično, ajmo da se vratimo, Nemanja ispred njega, Nemanja. Evo je naša! Evo je, čuvaj straju. Ajde, Nemanja. Ostavi. Pomeri, pa on je ostavi je... Ajde, sad izvedi. Igra. Jako gore, ej. Jako, Pavle! Može igra. Aleksa, loše stoji! Bravo. Dupli! Ne, zaleči se. Vraćaj se. Leđa! Vati. Ja! Leđa mala! Bravo, Vanja! Pas. Još tu, Nine, zajedno, Nine! Bliže! Napad, lopta. Još, pa. Ne ideš sad za njih, nego pričaj. Ako pomeri, Aleksa ti pomeri, ti ideš pod pričaj. Ajde na loptu. Ako je bre. Druga lopta, Matke. Bravo, Dimitrije. Bravo, Dimi, nije. Sve u redu. Sve u redu, Dimi, nije bio. Sve u redu, igre dalje. Matke, kisalo pokreni. Stani. Igra. Golman. Ajde, brže. Ajde sad ide dugo. Jeste, sada! Sad dugo kaže! Leđa! Ne jebe mi. Pomeš! Vidim ti i ton snimaš. Ajmo dalje, sve dobro, ajde dalje. Ajde, Bogdane, ajde mali. Naša! Uraj! Pa ideš do kraja. Stižu. Bravo. Ti strajaš, ti ga uzima. Bravo, naša. Matke, napred, ajde minut ima, ceka. Moramo, Matke, postoji napad, konkretno sad. Zađi, Vanja! Vedri. Kreni sa njom. Pusti napred.
Ajmo, despote na nju. Odmah, pušti loptu. Ljubo. Gledi, despote. Evo naša. Pomeri, izađi! Smanji, bliže! Bravo, njema! Dobro, loptu, Đure! Ej! Iza loptu! Idi Mija! Vanja! Pređe malo, sam! Može pas, ja ću. Zađi, Nemanja! Pomeri! Dađi! Može! Bravo! Ajmo, Bjelan! Bliže! Vanja! Moramo do kraja, Vanja! Nemanja, dođite ti, Pau! Vanja, moramo da vidimo to i idemo do kraja. Ajmo, Plavi, ko će biti? Trajo! Treneru, levo ili desno? Treneru. Aleksej, unutra si umesto straje ide gdje. Treneru, levo ili desno? Levo. Ajmo, Đure, pričaj! Sad! Evo je, Vikane! Bravo, mali! Bravo, Mikane, to je to! Ajmo, pušti odmah! Bliže! Ide pas! Kreni sad njom! Ajmo, Mija! Ajde, leđa! Otiše Mija, despote! Otiše Mija! Neži, Bogdan! Ajde! Sad hop, idemo tamo. Ajde. Ne valja aut. Odem, mačak. Mija. Krenuo si, hop, ajmo. Jasno? Gledi. Au si, dobit ćeš tu. Au. Dobro. Može igrati. Kole ruke. Napred, ajmo daj, idemo napred. Jedan. Lopta. Pas. Slobodno uzmi loptu, bravo, lajko. Dobro. Stani za lopte, Nine.
Ajmo, Aleksej, izađi na njega. Vedi, Batrica. Ajde, bliže strajo. Traži, Batrica. Tu, Janke, popuni. Sad imaš Čenije. Imaš dva, prođi. Gledaj, čuri. Janke, ajmo čujem. Znači, ako se javi, ne moram da ga gledam, samo da ga čujem. Tako je, Aleksa. Ajmo ka lopti. Bravo. Čure, a čim si dobro, odmah ide, da si odmah dao, nema osjeda 1-1. Ajde. Šta će 3 tu? Ej, oni se bre, sada pole. Vodi računi, njemu. Pas! Do Alekseja! Bliže, do kraja! Može! Aleksej, rukom bre! Na loptu teka, ne gleda igrača. Pas! Bravo, još teka, bravo. Kaži Bogdane loptu. Brže igraj! Ide mir. Najbržim putem, Bogdan, najbržim putem do gola. Mirno, ne zaleći se, gledaj loptu, leđima je okrenut. Do kraja! Zađi! Mirnije, ajmo Aki, dole lopta, bravo, mirno, evo ga Nine. Ajmo Janke, 1-1. Brže konekcija, brže Aleksa, izlazi, ne čekaj ga. Bravo, još. Daj! Pa daj mu straji, bre! Ej. Djela, ovo! Pa špicem do straje. Dole lopta. Miran! Beži, Bogdane, ajmo kreće, Bogdane! Gledaj! Paziš one. Bravo! Ovdje, Nine. Ajmo, 2 na 2. Prva. Bravo, Ljubo. Ostavi još one, tu dođi do centra, Ljubo. Imate 2 na 1. Ajde da razmišljamo malo. Da vidimo to. Ajmo, otvaraj. Priđi, ej, pomeri, despote, viš da je lopta. Skupi. Nemoj, Bogdane. Ajde, Ljubo, ajde Ljubo, bre. Proći Mija. Bliže mu Proći priđi. Mija. Bravo, tvoj, Ljubo. Bravo, Mali. Dobar aut. Leđe, Vlado, leđe. Tačan pas! Ide prva pas. Miran se ga. Koliko je on šalam, koliko je on, brate, on. Nema smjela, brate. No, pored se. Sada je napravi šaj, tako je. Iza, Batke. Čekaj, pasi on. Jela, pripremi se na dugo. Onda Vanja. To, Vanja! Paziš one!
Lopta, lopta, lopta! Antić! Ajde! Antara! Zameni ga! Bački, tamo, levo. Bravo, evo ti lopta, Antara, bravo. Evo ti lopta. Bravo, Vlado! Pas, evo ga, dođi, Nine! Ajmo, Ljubo, prva! Evo ti lopta. Dođi, Nine! Bravo, dođi, Šure. Dađi, pravo, evo je! Evo je! Ina lopta. Pas! Luka! Bijela, ta lopta. To mora bude tvoja i Bačketova lopta. Bačke! Sačke! Što ne? Ode Ljuba, Despote! Ljuba! Brzaj! Izađi, Despote! Gotovo. Izađi svi van 16! Janke, mekano, Janke, Bocka, ajmo Janke! Despote! Evo Moraš je da ti, staneš Bocka! velika njega. Jača malo, djece, bre! Beži njega, Antara! Bravo, Bogi, tačan pas! Sad mora! Pas! Čure! Pas! Pas! Brže, Bjelan! Bravo, uzmi loptu! Pas! Ajmo, Vlajko! Brže! Rodi, Bačke! Nine! Antara! Janke! Antara! Ako je Bačke gore, zameni ga tamo! Jela, moramo tu brže u defanzivu. Ajde! Ide brži pas! Despote! Sve počelo od ovog 10 sekund jednog pasa. Janke, zatvori krov pas, prvo direkt. Aleksej, zatvori pas direkt. Rajo, zatvori pas direkt. Ajde sad. Može. Evo ga. Jedan. Ako sam. Loša lopta. Čure, Jela, iz ovih lopti moraš da se bližite, važi. Znam da nisi, ali moraš. Ajde nauči. Izvede Despot i Ranko će ti se pobiti igrača u polju. Da nam mogu plaviti. Ovo je Janke, čelo, bravo, evo ga straja. Miro, ovo je Janke. Igraj. Faul. Pre-faul. Ovo je studija. Dobro. Da, ma perska. Dobro. Bačke, bliže, Bačke. Ajmo, Bjela! Jakcija! Pas! Dobro, sve u redu, Nine, gledaj loptu. Zađi mali, slobodno, gledaj loptu. Bliže, Vlado! Bliže!
Gdje je delegat? Znate gdje je delegat? Nema delegat za ovu utakmicu. Zato što imaju ovdje Super Liga žene u 4 pa da vidim da pustimo ove da se zagrevaju. Ne znam se Liga mlađi kadeti. Na prste gore! Ne bih da smetamo, ne znam da li se to Može samo... da će sudi smetati da... Ajde! Ajde sad! Ajde, tu su ovi su oni. Ajmo, Janki! Pa pitajte tamo imate. Bravo! Ceka! Ajde, ljubljeno, Ceka, Mika! Predaleko si, Mika! Dobre tu. Još! Stvarno si čini toliko. Znaš kome treba da došlo? Ajmo, priđi. Ajde! Priđi, Bogdane. Sad ćeš Luka centar. Igra. Nemoj sad, ne uđi. Sad, zađi kao lopta. Naša, Vlado. Ajde, Ljuče. Igraj. Naša, ajde. Druže, cekaj na loptu. Prostor, Vanja, prostor, još, ne zaleći. Slobodno, 2 na 2, idi, baš nastavi. Bravo. Još, druga lopta, tu brži, Čure. Bravo, Mal. Bravo, Čure. Još. Lopta. Ima izmena. Slavi, ajde jače, bre. Ajde, trk. Sprint. Jole, nemoj izgubljena lopta. Bačke, centrala. Bačke, pravo. Da dođeš po loptu. Ajmo. Bolje, još jedna, Čure. Bravo, nese lopta. Evo je druga lopta, bravo, Đeri. Ajmo, Nine. Bravo. Ništa, jak pas, sve u redu. Jela. Defansiva, jasno. Bravo, dođe Leo. 19. Samo treba malo pregleda, ne mogu tamo. Jedan! Evo Mikane! Bravo, još! Vraćaj se! Na pamet! Bravo! Ajde, Vanja! Pas! Pas, Jela, isto to, samo pas pa se nastaviš. Od centrala. Živo! Idi, Strajo! Evo ti, Miro! Biži, Mija! Miro, dame Janče! Ajde! Bravo, Živo! Bravo, majster! Ajde dalje. Ajmo još! Mija, to je to korekcija. To je to o čemu mi pričamo sve vreme. Ajmo dalje, ajde! Igraj dalje, jako, ej! Ajde sad. Drugi! Mora još. Ajmo na loptu, jako! Evo je naša lopta! Trajo, čitaj! Bravo, Vlado, uzo si! Guraj! Ajde! Druga! Dobro, prostor! Ajde, kreni se. Ajde, brži si, kreni se. Ljubo! Do kraja, Ljubčo, jači si, brži! Janke, unutrašnju otvori, svoji ga s golom. Ruka gore! Ajde, bliži, Radi! Mija.
Lopta! Bravo, Bogi! Lopta, Ljubo, gledaj loptu! Polako, Šone! Daj ti vode malo. Šone! Daj, prema lišću. Mija, brž, brž! Ajde! Čuvaj! Bravo! Podeli! Ej! Aleksej, namesti je lepo, Aki! Šone! Ostavi ovdje. Podeli, ajde! Ostavi polako. Dođite šire ovdje, Vlado, Vanja! Vanja, šire ovdje! Ajmo, napadi loptu! Ajmo jako, jako! Vanja! Pa napad je kraći putem, bre! Ponovo ideš lagano na nju! Ajmo, ide pas, ajmo dalje, ide pas! Bravo! Majko! Bravo! Jače, drugi! Mirno! Izlazi, brži, čuri! Jela, brži! Pazi, Živo! Pazi, brzo bacanje! Živo ispred! Može! Napred! Pazi druga, Vlado! Ajmo, Aki! Aleksej, bre! Ne igraš pisa, bre! Aleksej! Još! Ostavi još one! Ajde, Živo, sad! Ajde! Živo! Ajde! Naša, ajde! Našu stranu! Ajde Mija, gledamo! Bliže! Ajmo, Ljubče, bez faula. Naša! Ajde! Bravo, Vanja, uzeli se! Ovo je dobro, Vanja. Bre, pa šta te vodi pola sata, bre? Ajde, bol! Vanja! Jače! Bravo! Evo je, Mija! Guraj dinu! Bravo! Još, Vanja! Ostani, Ljubo! Mija! Bravo, Vanjuška. Pa evo, izmena sudija umjesto... Izvoli sad, srećno.
Lako, bre, gde žuriš, bre? Vlado, gdje si? Može igra, može igra. Ostani u nuku. Ajde. Ajde. Naša, čuvaj. Vrati nazad još. Može iznad. Može. Dođi, ceka. Dođi, Pavle. Pavle, dođi, podrži, Pavle, dođi. Ajmo jako, Slavija, stvarno ima. Ajde, ajde. Šale! Šale, pređi na drugu. Može, Žile. Ano, stavim slabi levo. Neće malo. Lopta, gledaj loptu, naša. Evo je, daj! Divno! Dobro, Janke, do kraja! Aleksa! Aleksa! Pa kako te okrene celom? Drži! Lopta! Ajmo, Grubi do kraja, Grubi! Lopta! Drži mi! Polako, Strajo, prostor, brani prostor, pas! Bravo, Vlado! Prva! Izađi! Halo. Halo. Evo ga na Marakani, Jake! da? Ajmo, Nine! Evo je! Druga! Ajmo, Nine! Nema šanse večeras. Šta danas, nedelja? Ićemo mirno! Nema šanse. Ne mogu. Ivo. Ajde. Uf, ne pitaj me ništa, ajde. Ajde, 36. Ajde. Prostor! Dobro, idi, Nine! Još! Ajde! Ajmo, Grubi! Gruber! Kraja! Dođi, Mija, ajde, dođi! Gruber! Janke, a kažem Gruber, sačekaj, nisam mislio odmah, ponesi je, sakri nameru da ima vremena da završi, bravo, ajde, čista 10, ajde. Ne uvlači se, ej! Do kraja, golman! Može! Nemanja! Bliže tamo, bliže, Mačke! Dođi! Bliže! Prostor! Janke! Pa ranije! Pazi druga! Kupi, Vlado! Malo leđe! Ne ispadaj! Lopta! Pas! Pa prednost, bre! Prednost, sudija! Pa prednost imamo! Ostavi! Ajmo! Ajmo, djeco! Ajmo go! Ajde, Opka! Ajde, bre! Ajde! Ine! Ajmo, Trajo! Ajmo, Janke! Nemanja! Ajde, bre! Vlado! Vrati, Trajo! Ajmo, Lajko! Evo je, ajmo! Ajde, ruke, čude! Ajmo, čude! Prostor! Ajmo, Mačke! Napadno! Bravo, Nine! Dođi, Mikane! Evo je! Nosi
loptu, bravo. Ajmo brže, Vojvoda! Sve dobro, ajde. Ajmo, drži, Nado, ajmo. Dati su stati samo, Nemanja. Jake, zadnje gnezdo, Jake, ne, unutra, nije ti Jake tu. Evo ga, ode! Čista bre, na njega je. A jedi bre, na njega pao. Ugo, pazi ovdje, Strajo! Voz, dođi će, voz, čekaj, voz, dolazi. Napadi, man. Izađi! Još! Ej, bre! Ruke povlači ga! Hoćete! Idi boss! Prva! Idi boss! Ajmo, Nemanja! Ajde! Jedan i dva. Ajmo, Ljubo! Bravo, ajmo! Ide boss! Kom! Bez faula! Pas! Još preko, bre, Ljubo! Pazi! Ne baš kad se kosti! Mirno! Prostor, šare! Spolja! Nemanja! Krajo! Odmah boss! Jako, Vanja! Iza malo, Vanja, iza! Bre! Boss! Evo, gore, boss! 2 minuta, pustite ku! Bjelane, vrati, Bjelane! Jedan napad, da probamo 2 minute. Đuri, ajmo brzo! Tomaš! Idemo na loptu! Straja! Despote, izađemo iz glave, Vlajko! Pregledaj, Vlado! Ajmo, Nine! Spod! Evo je! Prva! Evo je, ajde! Ajmo brže! Janke! Ajmo, Ljubo! Janke! Samo svoje ruke, 14. Ajmo, baci na bod! Ajmo, samo beži za Strajo! Preko! Ajde, Bravo, ajmo! brže! Ajmo, Vanja! Eto je! Beži, Ljubo! Idi na Vanja! Nemanja! Majko! Pa ne žuri, bre! Despote! Sam se Ima minut, ponesi! ajmo gore! Krle, ajde gore po mene! Ajde, hoćeš malo! Ajde, boss! Još, Trajo! Čeka znak! Vrati, Nemanja! Još, Nemanja! Mirno, ajmo da skočimo! Đuri, više gore! Koncentracija! Ajde! Jaka napred! Jako! Korekcija! Izađi! Prva! Ajde, Nemanja! Pas! Igraj! Bravo! Daj igra, Silja! Ovo je bio odavde, Janke! Trajo! Tu! Ide do Bogana! Pazi na osip tamo! Zeka! Ti pored Alekse! Zeka! Pored Alekse!